Magabigat tayo amin. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga listeners, wherever you are, all over the world. Hindi naman sa Pilipinas, hindi lang Quirino, hindi lang Isabela, but all over the world because we are on live streaming. At tayo nagpapasalamat sa opportunity to be here. Finally, we are on nearing the final stage ng ating pong paghahanda para po sa project natin ng Balangao and yung ating Madjukayong project. Ito broadcast natin kasi kasabahagi nga ng ating Missions Radio program o ng ating mission na mai-declare o mai-proclaim si Christ in our world. Anong ibig sabihin ng ating our world? Kung ano pong lahi ninyo, ano mang inyong nation, kung ano mang inyong kultura or ano tawag dito, yung kanyang mga your tribe, whatever your tribe is, ito yung inyong world. At doon tayo papasok. Ito naman yung inyong isi-share para ang mga tao ay makarinig ng inyong mensahe, especially the message of Christ into your world. At ito yung ating program, yung Balangao Project, and another also yung Madjukayong. At ito ay ating program. We were here about ilang months ago. 2 months ago, we were here para po i-explore. Nagkaroon kami ng radio testing kung papasok ba talaga ang signal ng 1143 DZMR and pasok naman po. That's why we started praying and for the program na ma-establish po itong Balangao Project using the Balangao language and the Madukayong language. And akalain mo, about few weeks ago, may nag-message sa amin that's itong people from Natonin, particularly itong Balangao program, Balangao language, ay gusto nila itong ma-broadcast. Sabi ko, ito ay answered prayer na sa ating pinapanalangin. And another one also in the Madukayong tribe, sabi nila ay gusto din nila ma-broadcast yung kanilang kultura upang maipakilala ang kanilang kultura sa buong mundo, na there is a certain group of people who are doing this at kung paano nga yung ating maunawaan yung kanilang kultura and eventually yung culture ba nila ay mailapit natin at magamit ang kanilang traditions and practices upang sambahin ang ating Panginoon. So ito po yung ating program na ating nilulook forward na one of these days ay mangyari. We're very excited with this. Kaya kami narito ngayon para ma-start natin pag-usapan ito. At syempre, we will start planting and sowing. Sabi nga itong programa ito, agmula agapit. So magrugi tayo nga agmula, iti sasao ni Apo, kadagiti tao nga makangig daytoy nga programa aglalo na dayjay sa sauda nga Balangao. Ken, Madjukayong. We will start sowing, agmula tayo, and eventually, by God's grace, agapit tayong tumit lang. I'm sure the harvest will be great because of the story na mamaya mapapakinggan po natin tungkol kung paano ang salita ng Panginoon kapag naitanim ay mamumunga ng marami at sagana. And eventually we'll have lots of harvest. Ito yung nilook forward natin. Kaya stay put, wag po kayong aalis, wag lilipat ng yung channel, wag mag-shift ng iyong gadget para po patuloy natin mapakinggan ang ating agmula, agapit. Magandang umaga po sa ating lahat. Well, kayo po ay nakikinig, agdengdengeg kay kakapsat kadigiti Puerdas kadigiti Radyo 1143 DZMR. Laglagi po yung dito nga stasyon kat membro ti KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kati stasyon tayo, masarakan ijay Divisoria, Septon Village, Divisoria, Santiago City. Well, kakapsat, santay mo't nga liplipatan nga kablaawan, iti ama, iti daytoy nga ili, ay siyempre, invite tayo dito, we met him and be able to share the vision. Kahit kumat nga kablawan, iti ama, iti dayto nga ili, awan sa bali, doon ni Honorable Mayor Jose Agagon, dayto kat retired colonel iti BGMP. Kastamat ni Vice Mayor Raimundo Lapasen, ken iti amin, Lapasen. Okay. Sorry if I did mention it wrongly, alright. Kasabot kadigiti amin nga sangguniang bayan, nagyaman kami iti nabara nga panangsangbayo kada kami, pastor, ma'am. Oray no naglami is dito yan. Ladies and gentlemen, ang 13 degrees, come on people, we love the place, you know, I'm beginning to love the place. Alawan, kastingor ti aramidin tayo anya. Itid tayo kini Ma'am Ana, tapno ti kasta i-introduce naman dito nga song
nga ipatugtog tayo itata, and then she will mention about partly into madamdama explain to on details about this hymnal book. Come on people, madamdama explain to no anya iti kaya nasa when no anya iti panggap na dito hymnal book. So nga I'll give Sister Anna an introduction to the hymnal book. Kanda ito nga kanta nga title na kay Great is God's Love. Sister Anna. Kapali with great naimbang nga sa patayo amin from Natunin. Well, daytoy kanta nga pichon actually daytoy nga kanta kat How Great Thou Art. Kat ti ibagbagana ditoy kat agdayaw kini ako Dios ta aming nga creation na aming nga inaramid na sa pintas tanto ti pinakanaimbag pay nga mensahe na daytoy nga kanta ket gapu ta inted mi ako Dios iti kakaiso na nga anak na nga ni Jesus nga naibukbuk ti dara na tapno maugasan iti basol santo itata agyaman tayo naawat tayo daytoy nga naimbag nga sagot ni ako Dios kada tayo ket naisalakan tayo. So daytoy nga kanta is really praising God agdayaw kini ako Dios because of His wonderful works. Yeah. Well, thank you so much. Thank you so much, Sister Ladies Anna. and Ladies and gentlemen, first time nga mangag daytoy, it's just newly recorded. First time nga mangag daytoy, and we're so privileged at 1143 DZMR nga from the language hymnal song daytoy kabsat from the language of Balangao. Dinggan tayo man daytoy nga kanta ket makipagdaydayaw kayo kada kami. Mararon layan ako Diyos ang cita oy tataku empalenan anaweyan namayad na En pasortaw ing ka na tawacayon nun taaw. Waya furay na tiyachin lay tuna. Watan tawan man yaman tiyahang inaen kaman uy kapohen layad na magiyan na palikatan Jumrut nyo'y ataku-takuhin anak na Heso Kristo Teja na itutujuhin jaran mo'y lucu Teja na itutujuhin jaran mo'y lucu Wow. First time, ladies and gentlemen. Though, madamdama that they explain ni Sister Anna that how great thou art. Though they to di imun nga kanta, we want to apologize. But may samot lang tinilaon na kiti dito nga kanta. All right. Again, ladies and gentlemen, you're listening agdingdingag ka 1143 DCMR. Kat dito nga programa agmula agapit ngam i-focus na dito isu dito the Balangao and medyo kayong project. Alang rod ay tuloy tayo tikwa dito nga programa tayo kahit kuman nga i-introduce kada kayo ni Sister Anna. He is part of the Bible Translators Association. Madakamat na ito na madamdama. At isiguro ti umununa nga kahit ko nga i-explain mo Sister Anna, dahil ti pan
i-translate na daytoy taamok nga nagpuskol kabsat daytoy nga hymnal at dapay dagiti choruses nga amok nga nagdakkel nga makatulong kadagiti kakabsat nga balangaw ditoy natonin, not only ditoy natonin no adda dagiti adda di tatabok adda ditoy Parceles ditoy buo nga mountain province. This is for you, ladies and gentlemen, kukwayo daytoy. Kat can you tell us Sister Anna about this hymnal book? Excited ako mangi parang kada kayo daytoy barbaro nga expanded hymnal iti Balangaw. Actually nanikod iti nairugi nga ma-translate iti Biblia iti Balangaw ket inugi damat nga gi-translate iti kanta iti Balangaw nga inadapt dati tunes ti dagitoy famous nga hymns, and then uray mo dagiti kanta nga popular ditoy Cordillera, dagiti folk songs. Itata inot-inot nga manay-nayunan. And this fifth edition is an expanded edition ta nagaduti na iad nga kanta. So now there are 413 songs ditoy kanta pagkantaan. And actually this is an effort iti nagadu nga tao, many churches, many people composed the songs, and then some churches also nag-contributed ditoy songs nga kwa, and then nagtutulungan mi nga ng padas how to sing it kasjay no kasano ikasta nga mangikanta tapno mayati kasta nga pag-flow. So nagadu nga tattao iti timulong ditoy all churches, and then na-testing santo maiprint. So this has been a 3-year project, actually starting in 2018, the first meeting that we had here in the translation office. And so we have been doing this for a long time, and we are happy nga last year, October last year, katri mo dahil nga hymnal. And we have so many printed 6,000 copies so that everybody can have a copy. And it is only 250 pesos for one hymnal. This is the printing cost. And then the howling cost, it is large print siya. And the paper is free book paper, yung hindi yung hangay nga DJ ag-reflect, so nga nga makasisilaw iti mata. And then the binding is leatherette siya. So and then the binding then is Smithson. So hopefully nalagda daytoy santo very useful. So we tried our best to cater to the needs of the people. Karo dagiti nakapsuti pa nagkita da, so we made it large print. So we're really happy. We hope that everybody can have a copy. And then this is very useful in natunin, especially when we have gatherings at church. And sometimes no ada iti lamay, we stay overnight nga agkanta-kanta, whole day, whole night agkanta. Agistorya, kasjay. And so this is very useful for us. And then of course we use it in the church and Bible studies in the homes. And so tikas kasta tayo tatangay that we are trying to record tayo mami dagiti ang kanta tapno dagijayhan tayo mga familiar nga tune kat may record tapno maadal dagitihan tayo nga nakamu iti tune na. And hopefully siguro later on we will have a YouTube copy, so people can download them in the YouTube and then they can sing it wherever they are. So that is the exciting part of this. This actually is a good tool. Tagadumot ito'y very encouraging messages. Karkaro iti nagapo iti sa uni ako Diyos. So everything is here. Ang amin na dati categories dagiti pangkanta, adati pangdayaw, adati pagyaman, adati pang birthday, da pang Christmas. So adat dito'y likod na kat dagiti categories iti pangkanta.
So nalakalang nga mabirukan. And then kimay sapay nga special feature na daytoy nga pagkantaan ket na i-explain iti ikasta nga mangisurat ken agbasa iti balangaw. Nukas ano nga apay nga kasta ti spelling rules iti balangaw. No nya kasta nga agbasa, no nya ti kasta nga ag-spell. Thank you, Pastor. Wow. Wow. Pero Sister Ana, na-observe ko nga kwa. Dapat padasan mi nga kumanta ko may dirabiya. Ngam gapot I think this is, let's say this is a second edition, yeah? And then the third edition at dan to ti Cordan, dan to TJ The Keys next and things like edition, that. yes, Yeah. Pastor. I think our station, station, musician tayo dito, they can help, you know, they can help. Wow. Nakatungtong medical man ni Sangguniang Bayan. Your brother, is that? Your older brother. Yan, Oscar. When- And kuna nakita kahit na nga talaga nga makanta dagito yung kakanta. So ladies and gentlemen, nagmayat kakabsat, duwat ikulay na datoy, dati igamak tatak kulay red. Dagitay adadjay, adda ka dagiti kwerdas ti radyo na nga awan ti internet, medyo mabalin mo day anak yu ki bagay man, i-open mo man tay Facebook ti 1143 DZMR, ta kahit mi man nga makita dagito yung kakabsat nga taga Balangaw. Yeah. So nga dapat ti kayat ko nga kwa, though you were not able to mention. Siyempre kayat ti tumulong kada kwada kakabsat. Mabalin tayo nga tumulong kada kwada ta 250 pesos daytoy ti production cost na payen. Now kayat yung tumulong and you can approach for now the 1143 DZMR. Mabalin kayo nga agdonar tapno makareproduce tayo ket ito no itid da dagi cost ko mga inusar da dito kag sublimot lang tapno ma-reproduce dan to manen at adupay dagiti kakabsat tayo nga tiga Balangaw nga mabalin nga kwa nga makakanta kahit pun samot ti agbalin nga Balangaw na apo nga Ilocano akmat. You're always welcome. All right, gayam kan kakabsat, we're so excited. Iti kaadami dito iti dayto nga gundaway, let's move a bit. Tamok nga nagaduti challenges nga na encounter you dito ikwa dito natonin especially. So I remember at the landslide idi nga napasamak dito and many and lately we have dito mawagan nga pandemic, and now I'm going to address this question kini Pastor Leo nga anya dagiti challenges nga na nasanguyo after and even before taamok nga nagdakkel ti epekto na kada tayo daytoy napasamak, Pastor, nga pandemic gapo kadagiti you know we are not allowed to gather before. Anya dagiti challenges nga na-encounter yo Hindi napasamak daytoy. Now Now that we can freely gather, anya tinaging epekto na daytoy, Pastor. Ladies and gentlemen, ni Pastor Leo. Challenges kanya ket mabalin kuma ket kumadado kuman si agbalin na pastor so nga kadagitoy ket si pagbisbisya dahil TEE school theological education by extension kat indrugimin di 2021 nga nangipagpakamo kadagiti interesado ket adamot iti siyam nga nakalpas iti bukwan ket kadagitoy mo adamot dagiti interesado pa nga 20 nga tattao ket sigurado dati malpas yung libro in agpiprint na iti Kawan Isabela ket no ma-receive me so marunong damot dagiti second batch pero Pastor Leo. Pastor Leo,
Denggalang basit Now you're takamatong namin namin di solution taktan kita tikunam kasapulan tayo ti adung adipon ti apo nga mangi bingay ko mati sasa o ti apo. So kasla tinakita yo nga dakkel nga karik challenge isu daytoy kurang iti agtrabaho. agtrabaho Noong pa'y tikasta ko na iti Biblia adu dagiti naayaban pili. basit dagiti napili. Excuse me. Kat kasano adan tinaggraduaran nadadagiti nakailipasin ijay black sessions or school nga dahito. daytoy. Awan pa pastor. Awan pa. Okay. So da kayo lang ruti mismo nga gisursuro or you invited other professors? Dito'y natunin sa kalaan pastor. Di gasursuro. Okay. Nagmayat man. Kumusta namin tinakita mi pastor nga nagdakkel met nga epekto na I don't know if that happens no napasamak mo ditoy ayan nyo ditoy kwa especially ditoy natunin na niya ka dagiti tinapasamak tao nga awan ti cellphone na hindi nagkaroon da cellphone kat datay ngay panawon da ko mga agbasa ti Biblia wenno mang or pay adu ko matibanag nga ramidin da naibusdan ti panawon da iti cellphone ket kastamat kadagiti agtutubo. Now ijay ayan mi ijay baba ijay Santiago kasta tinapasamak no agibaon ka ti ubing nagrigat agibaon ta busy damat ti cellphone anya ti panangkita yo. Then you can also answer Sister Anna later on anya mo napasamak kadagiti agtutubo yo. Naibusta ka di panawon dati cellphone daw no. When pastor talaga nga isumot iti talaga nga kitkitaan dalagta nga kampanayon at namabalin ko madak mati banat nga ikasta tayo nga mang-reach out kadakwada at nun itikasta kat mabalin nga through their cellphone mabalin mo't nga ma-reach out tayo dagiti young people dagiti nagdumapay nga kasapulan at dengag iti sasaw ni Apo Diyos. Laki na pudno na, dito yung napunin kadagito yung atsimpo, no i-compare ko kadagito napalpalabas. As lang ay adudan, iti interesado kumamot isasaw ni Apo Diyos. Ang ti problema, kurang, talaga nga mang-reach out kadakwada. Okay. Sakbay nga break tayo. Sir Ana, any follow-up answer? One pastor, actually, I can start from DJ history iti Balangaw idi ngay kat nairugi piman nga denggan ti tattao iti sasaw ni Apo Diyos in mighty mission. And then in mighty Bible translators irugidan nga agi-translate ti sao ni Apo Diyos iti Balangaw nagado ti mamati kanyanan. And so nagbalinda nga Kristiyano and then mapanda simbaan maduado ti mapan simbaan mamati itatangrod nga umakmapan ti tiyempo nga umay iti technology umay ti gadget umay ti nagad-adu nga banbanag material things kat medyo ngay mabaling iti atensyon ti tattao hanan nga i-check out ni Apo Diyos. So we are doing Bible translation tapno and then we are encouraging them to use God's word na mangliwliwa iti tattao mang-encourage kanya da maipapiksay iti pamatida. Taagpayso nga ti gadget itata nga kat it's taking maybe 80% of the time iti uubing and their attention span is very short. So di agpayso di ko na ni pastor give them another option nga ma-reach out ta. Yeah. Well, dito ti may nga makita nga problema. Ihan lang dito'y ayan tayo region 2 but I think the whole world is encountering the same challenge and problem. Ngam naman pa tigas tayo nga ada kami adda dito'y 1143 DZMR kan dito'y the Balangaw and Majukayong project. Tapno ngay maidanon ko
saan lang nga ijay radyo, Turay turay ka Facebook live tayo tayo dito dito Facebook Kakabsat 1143 DZMR. Bar. Ket Raglag sa Anyway, anyway, sakbay man pwede sakbay man pwede kakabsat na introduce si introduce Sister Ana iti may isang kanta nga How Great Thou Art. Ket kalpasan na daytoy kablawan tayo amin dagitay nag-comment iti Facebook tayo. Ket tatadenggen tayo daytoy nga kanta from Balangao language iti How Great Thou Art. Kaskas jauh henen kamana pudius empalena nanay ne koros natay hiya ni wawa hen charana kopon fasor oy finaya chana Man kan kanta chayon hea machayawa Man kan kanta chayon hea machayawa Wataduan heay Jesus enapo Ichatoan he anatakuwa Amin walay chumwat ya chinama Tehe ahen nen haraan haun Man kan kanta chayon hea machayawa Man kan kanta chayon hea machayawa Ito ang 1143 DZMR Missions Radio. Napapakinggan mula Santiago City, Isabela at sa buong mundo sa www.febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Computers. Alright, kakabsat, kaluklukat mo lang ti Rajom dahil ito 1143 DZMR. Kaya dito ti programa ti Agbura, Gapit Bong, Lagbay, live tayo lahat dito'y Natunin Mountain Province. Yan. Alawan, iti dahil yung Gundawi, we thank pagyamanan tayo ni Sister Ana ken ni Pastor Leo o Leonardo at sipod ta nakadwa tayo isuda iti dahil yung Gundaway. Kaya iti sumaganad itong Gundaway kakabsat, we will have a Balangao program. Come on, Balangao people! Danto ti program tayo kastantumot iti Madjukayong language. Kaya kadagiti amin agdengdengeg iti programa tayo kakabsat, extended iti programa tayo. Kaya dajay ranyag tinamnama ket agmubasit mapantudye ubing kami aya ket pagdispensarin nyo pa lang dagitay agdengdeng kan kanayon iti ranyag tinamnamang numampay ti kasta kakabsat awan iti masayang nagsipot daytoy inarami tayo ditoy Natunin is very exciting ket amok nga mangrugi iti daktakkel nga trabaho ken pagbanagan akam nasayat kadagiti adda ditoy Natunin ken kadagiti na duma-duma pa nga lugar nga adda iti Balangao ken Madjukayong. Ngaro iti daytoy nga Gundaway adamot iti maysa nga kabsat tayo nga agbalinto daytoy nga maysa nga programmer tayo ket nakatkadwa tayo daytoy ijay Rojas Isabela
ket maysa nga anak daytoy iti pamati anak ti Reverend Angel Guillermo agsipod ta daytoy ti maysa nga disipulo na kapsat ken kaanakan namat lang daytoy at awan sa bali no di ni Pastor Jonathan Lozano nalipatak pa nagbegtag kadkadwa. Okay, mangkablao ka man itay lingwahe yo, Pastor Jonathan. Okay, anyway, thank you so much, Pastor Bong. Lagmay, iti panang-include mo mat kanyak, iti dahito nga program mo. Kat kumuna ti amin, kagkablaawak man, iti amin nga listeners nga dumdumngag. Okay, dumdumngag, iti dahito nga programa, iti agapit, iti agmula agapit. Parang kuma. Kat karamanan, kamsat, iti kakadwa dito natunin, natunin Mountain Province. Naka-live tayo tata with Pastor Dave. Kat nagyaman tayo ti dating nga programa, tababad iti dating nga programa kat maiabot amamod anda kayo nga taga Madyo kayo nga kilyan. Dami aming nga dongdongon anda kayo. Awat sina at Saliyok, Deolwan Kapitan Ricky, amamod asnaw gan Mayor Agagon, Jose Agagon. And amin nga Sanggunians asnaw natunin. At ambaro ay bigbigat ako amin. At sabi ko matak apo Dios mang bendisyon sa kusakusan kita ko. Tapno di kasta at fumarog peruta kulasan as long ag as sarun at sa amin fumaruan tako. At as na yung bigbigat. Thank you so much Pastor Bong Lagmay as kinaambaro launay na yung programa. Tapno di kasta may i-promote met tribune Iparango, Ribon Meet as Madyo kayong. At naoy, dahibanag nga, inakon naoy nga program at tapno tingas at maipaila at kinaambaro na po Diyos sa biyagta ko. Awan sa mo nawata ko. Kung mag-amin, Pastor, nga agsawa itimado kayan. So, to speak in vernacular, so Ilocano, Madyo kayong even Balangaw. Gayam gan kakabsat, no ti Pastor kay kam ti microphone, anak ko hamo nga mapigilan No, that's well, we're so good. Pagyamanan kini apong sakbay man pay nga ited ko dagiti sumagmamano nga question kay kakablawan teman dagiti listener tayo ken dagitoy kakabsat nga adday ti Facebook ni Pastor Jimar. Well, niapot ni magpaimbag iting ingungutom nga asawa ni Pastor Che nga dita hospital. Kastamat kini Sister Nati. Wow, yeah. Nati Salcedo is from here, right? Yay! Ma'am Nati, i-share mo man dagiti adadji baba. Agiti babangay, ilikod ko. And then also si Sister Nelia de Guzman, kasama ni Sister Fe, Sister Fe Valiente. Then, agsapang napnuan ti ragsak. Ni Pastor Lawrence, napnuan ti namnama. And then also we have, again, napukaw Mike. Anyway, we will greet them later on. Kakapsat, again, pagyamanan tayo, agsipot ada dagito nga papastor, nga mabalintay nga makadwa, makatimpuyog, into no mangrugin to ti programa da kapsat. Now, kahit kuman nga damagan Pastor Jonathan, sipot amok nga later on you will have your own program, yeah? At nanto ti bukod mga program. Kat amok nga adumot dagiti karit kasla di question ko itay kini Pastor Leo dagiti na encounter mga challenges gaput ti pandemic anya tinapasamak even before and after kadaytoy anya dagiti nga challenges nga sangsang bita iti iglesia ngayon. Okay, and first place sakbay nga mapantay church iti pandemic kat I believe this is a satanic attack. Talagang trabaho ti Diablo dito tapno ti kasta kat masuot iti tunggal na mati. Iti kinaatid to iti panagserve iti Apo ngam iti nakita nga bad effect kita. Gapu iti deje kinarigat ti lockdown pastor kat adu dagiti nagpakamatay dita naawanan iti namnama. Ngam, ijay nga nakita tayo, iti panagtrabaho, iti Apo,
iti biyang iti tunggal tao agsipod ta adala ta di namnama ada di sao ti Apo nga nang i-preserve iti namnama iti tunggal tao karo ti panunot ta natulture tayo ta tayo ti crisis. So uray ta tangapan panahon iti uneg iti church barik na tayo nga nagbaliw iti panahon awanan di ko na tayo nga kasla iti nga himnal pailaan kat adagsang sangit. Agor ka. So Namin, yes. na-present tayo dati himno nga dito. Tatay, bagat king Pastor Jonathan, awan pa instrumento na. Ngam nangig ko nga sumsumdar, dahil dut ko nga mangig, pakangig. Wan, pastor. Ngam kung ko naman, nga dagiti kang kanta ita, o rin o kantadan, awan pa sangitin. Wan Is that nga what you're saying? Is that a very challenging Wan, nga na-encounter mo kada dito? pastor. Podno deta. Kitaan tayo ti panahon. Iti kanya iti barbaro ka namati actually at kanta pa lang agsangsangit akon ta marikrik na ti presensya ti Apo ken ore iti panunot ket ipalagip na iti kinaimbag iti Apo iti likodan dagiti kinakapit tayo. So ore iti church sa ta makikita tayo ore kantada kasla awan nga iti presensya ti Apo apeng nga ta pasobong dejay. Kanya Okay. kat dejay iti makita tat nga panahon. Sa mati damagan kasi kati damagan. Damagmat king ka pasto. Magkasta. Vice Anyway, versa. kasto nyo, ngamin, may sa dagiti challenges ka dito. Kahit kung nga damagin uli ni Sister Ana, except Oo. dagiti ngurot da Karit, you know, Yes. we are now in the last days of the Ana. Yeah. Kat at the dagiti earthquake, you know, wars and rumors of wars. Itata matamat ti gera sa Ukraine. Tiga puno aping ang imbina ti gasolina nga dagiti taga natunin madida kay ti mapan di Santiago gaputan nagnina ti gasolina, nagnina ti pamasahe. You know, anya ti makita yung role iti church. I mean, when I say the church is the biggest organ. The church as a whole. Datayo ti iglesia. Anya ti makita yung role tunggal maysa iba na ida sa church. Iti kastoy nga paspasam kita. The role of the church is to act as a community nga mangita di tinamnama. Iti tattao nga maawaman ng tinamnama nga dagiti handang amuno anya iti purpose iti biyagda. Kat ti kanang nangunaan launay nga magapuan na daytoy kat iti sao ni Apo Dios. Iso nga da kami iti translation Bible translation ministry tapno maited ko kadagiti tattao iti sao ni Apo Dios iti Yes. nagsasao nga maawatan da. Nga numangag dakat hanan nga kailangan nga i-explain no dengget dakat umuneg iti puso da nga gusto. Tahanan nga kailangan nga sao ka iti sabali nga sao. And then when they hear it, diretso nga iti pa nagsasao da. So, the role iti church nga actually kat kanang nangunaan kat iti mangi waragawag iti sao ni Apo Dios nga pagapuan iti namnama iti tao itata nga tiyempo kan iti masakbayan. Ngam Sister Ana, I'll cut you, you know. Ngamin, ti makikita nga karit pa nga maysa. Nakita nga simadot ti tao nga mangibi ngayon. Amo magay nga kaslangay umanayin nga mapanda iti church. Kat makita to'y kadigiti church ita adu pa'y tinakisayan at sipot gusto day kun kunatay itay nga because of the technology, because of the internet. Now, can I ask you both? Pastor Jonathan, you can answer this. Anya iti masapul. Amok na ti panangin kasaba. Panangin kasaba. Itangamin, we are now online. Kaslaita. Nagadud iti agbuy-buya kasla kumakin ni Sister Mercedita Magno and the other people nga adda nagdingdingag. Kat anya ti kasayaatan na strategy. Amo yun nga ti strategy idi. At dati strategy idi nga raramidin dagiti papastor nga ang uncle lolo iso dati crusade. Tatangamin ores patugtog ka ti nagpintas nga gamgamit mo awan ti umay. Agpabuya ka awag mo ti umayen. Hanga kasla idi nga you know agpabuya ka na nagadot ti umay. Nung siguro you know anyamot ti mapanpanunot mo as a local pastor ditoy Okay. nga strategy. Asla malaglagip ko nga itay nga Isaiah nga dagiti tattao iti tiyempo nga natay ni kang Osias katwa
naawanan da iti namnama. So iti situation iti dadyo nga kanito iti agdama nga situation tayo pasobong ket ti kasapulan dito talaga nga dadyo house to house evangelism talaga iti tao ure karubam iti church. Kaya nasa one, isuter aramidom kita, house to house. Actually, iti house evangelism kan visitation. Nga mangkumusta ka dakwata ta siyempre isuda ka adda dagiti banag nga personal nga problem nga mapaspasabok saan laang iti pinarnoy iti pandemic nga iti talaga situation tayo nag adu Ako yes. Ladies and gentlemen, da kayo nga papastor nga kadwa nga nasa Sa dot bisita bisita may sakon. Daytoy Daytoy nagmayat nga nga strategy kuna na Pastor Jonathan Jonathan apantay kano agpasyar. Da kayo nga umay da pasyaran pakanen nyo mo dagiti papastor yung amin kasano da nga di da kayo magpasyar kapilang nakakarayon namin inam nga balay mamin inam nga kati. Now, Sister Anna, what do you think? Is this the same strategy? Yeah, I think so. And then I think what we are doing right now, no, niya tiraramigan tayo itata, broadcast, all kinds of materials na adati, kalkaro iti yung people itatakot gadget. So, YouTube, live stream, iti Facebook, and iti radio broadcast. So actually, I appreciate your aramidan iti DZMR nga kikita da iti dagiti pre-tuned radios nga ijay mo no i-on mo nga ikathan kan nga mabalin han nga mayaw awan. Zero in jayan na adan iti broadcast no ma-reach ka ti signal kat sigurado nga danggam dijay. So I really praise God iti DZMR nga in my duty na tuwing to give us another option nga mangibingay isa sa ni Apo Dios and makangag iti sa ni Apo Dios ta amok na uray dagiti agtrabaho ijay talon no naka-tune in da iti cellphone dawin no jay radio tayo. Dugayan ti kasapulan tayo nga radyo Will, dito. kat uray dagiti nga iti talon nga ikat agdangag da iti broadcast iti DZMR. FEBC. So this is really a good strategy na yung umayo dito natunin. So thank you so much for coming. Yeah. Anyway, thank you so much, Sister Anna and Pastor Jonathan. Ngaro di Ngayon gundaway. gundaway agreed tayo man basit kakapsat subyanan tayo subyanan tayo kablawan tayo pay dagiti dumang agdingdingag online and kastamat no da kakapsat nga agdingdingag iti stasyon ti radyo. Mabaling kang text ti 0917-564-8388 kahit mabaling ta kayo nga sungbatan. Alawan kakabsat, agsubli tayo, mapantay lang ti station ID. Ito ang 1143 DZMR Missions Radio. Napapakinggan mula Santiago City, Isabela at sa buong mundo sa www.febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Computers. Oras tayon kakapsat kat alas 7:22 ti agtapag yaman tayo kakapsat kadigiti kakapsat nga dakada tayo ni Sister Anna kini Pastor Jonathan ken amin nga staff ti 1143 DZMR nga kadwa tayo ditoy kakapsat kastambay nga kablawan tayo ni Brother Levi Belguera nga agdengdengeg ita ken dagiti dadumapay nay nagaduti komento da ko na ni Pastor Lawrence mabalin nga agsangit dagiti tattao gaputa baka awan jay tono nako datan awen awang ka jay tono sige ha intono kwa pagkantaan tayo to maminsan ni Pastor Lawrence. God bless you. Alawan kakabsat na danon tayo iti maudi nga portion part of again I want to thank you for welcoming us here iti daytoy nagmayat nga lugar nga natonin. Iti dito daw Sister Anna, can you greet usarem mo tilingwahem nga kablaw mangnagan kadagiti kagayem kan kakabsat yo ya.
You're always welcome to Natunit, Pastor. Oh, may weg ako tao amin, we ifrangaw. Machayaw haapo Diyos and antoy chansa tao we mangarhen broadcast, we finarangaw. What man saramat tao hinantoy DZMR, we chamangin yana penekamancho, yali ako hen ang chi broadcast hen radio. Maawis ayo akwakas, January 29, 1 o'clock in the afternoon, hen celebration hen National Bible Month. So man assemble tawa chi munisipyo hen 1 o'clock, man marcha taw, man pariktaw o mali to open gym at barracks, and then we will have a fellowship. Pachihen praise and worship, pachihen message, highlighting no kay hen significance hen anchi Bible hen fiyag tao. Nagwatcha hen presentation hen every denomination. So you are all invited to come tomorrow. Achi munisipyo marpuan tao uboy achi open gym. No maracho ayu umali ayu lata chi open gym ta man fellowship tao. Watcha hen mela owe hymnal ye anchi calendar, finarangaw we calendar. Watcha hen anchi t-shirt ye mugs. So isakana yu ako hen anchi manlao yu. There will be door prizes, so come one, come all. Well, thank you so much. All right. Sabi ko maawa, taktumod lang dahil. So, Pastor Jonathan, your final greetings. okay, so muna ti amin agyaman kami Pastor Bong iti gundaway mi simmaw iti dati nga programo kat kablaawak mo dagiti kakadwak nga dati nga kanito. So kadagiti kalman dagiti nakaala iti radio iti bayong yung New Life Christian Church kat agdingdingag datata agsitud sigun iti text dagat nagmayat. So nga dayta iti maysang mangted iti karit iti biag kadatayo iti panagdingdingag kadagiti kakastil nga artista uti ako. So nga kadagiti so aming nga listeners iti dati nga kanito encourage kayo. Dito 1143 DZMR Mission Radio iti Divisorias, Santiago City. Kat mangmangted kadatayo amin iti biag kaputa dito kat bingbingay dati sa Saudi Apo. So salamat na unay dahil taga natunin taga Paracelis and amin nga iprangos na ito no imadyo kayong andong dongor. Okay, God bless. Po Diyos sa mga bendisyon anda kayo. So thank you so much Sister Ana. Iti yung kamat panangibingay iti balangaw at tribes at dokor opportunidad ako danaoy. So thank you so much Pastor Bob and God bless you. All right. Well, kakabsat na danon tayo tingudo. Tingudo, iti programa tayo, tiyag mula agapit, pagyamanan tayo, sipod namanin, maulit-ulit dito yung panagyaman mi iti nabara nga panang pasangbay kan panang sangaili yung kadakabi dito'y natonin kat well inton madamdam makakabsat agdiretso dito'y 1143 staff nga mapantayo ijay tabuk kat kadakadi agdengdengag di tatabuk nga dati radyo na mabalin kayo nga mapan ijay church ni Bishop John Bimbinan ket agkikita tayton madamdama tapno ti kasta maangay met lang iti kastoy nga programa ket kayat mimet mga maipakaammo ken maidanon kada kayo daytoy nga programa wenno daytoy nga istasyon iti radyo tapnon adumet dagiti kakabsat nga makangeg ken maadan ti gundaway nga makablaawan mat dagiti kakabsat nga adda di tatabuk kang runaan na iti maudi kakabsat kahit tay nga kablawan ni top fan daytoy kabsat ni sister ni Ma'am Rovelinda at naimbag nagsapayo ko na blessed morning po Pastor Bong Pastor and to all avid listeners of DCMR. God bless to everyone. Thank you so much. Kat niapo timang bendisyon kada kayo kakabsat ikararag tayo man tapnon ti kasta dayto nga proyekto nga mawawagan nga balangaw ken madjukayong project nga tarterigagayan tayo kat naminsan ko na ni Sir Ted ti manager tayo nga sumsumgar ti dutdut na agsipud ta dagijay madandanon tayon dagitoy nga dialect wenno tribo
Kahit sapay ko agbalin nga nabalaygi daytoy. Agkararag tayo apo agyaman kami iti nabalaygi nga programa mi iti daytoy nga agsapa agyaman kami kadagitoy nga kakabsat nga inusar mo agyaman kami kini ni Pastor Leo, ni Sister Anna, ni Pastor Jonathan. Kahit amumi nga manipot pa'y idin 2 months ago addakan nga nangiyornos kadagitoy amin nga banbanag tapnon ti saom ket maidanon kadagiti balbalay radyo kadagiti Facebook nga adda ditoy matlaeng nga natunin ken dagiti daduma pay nga kakabsat nga balangaw madjukayong kadagiti naduma-duma nga lugar nga ayan dagyaman kami katapo bendisyonam nga rod ore pay iti tunggal maysa nga nagdingeg dagiti adda ti hospital ikararag ken dawat mi ti pannakaimbagda iti pannakabalin baban ti pannakabalin ni Apo Hesus dagiti adda ti problema na dagiti kakabsat nga kayat na ti agpakamatay gapu ti problema Apo babaan ti pannakabalin mo ikansilami dayta ket ti kapya iso ti ited mo iti dayta kakabsat nagdingdingeg iti dayto agsap agyaman kami kiti daydayo daka dayto nga ti dawat ken kararag mi amiga pinagan ti Ama Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Alawan kakabsat agyaman kami tingkay panagdingeg iti daytoy matlaeng nga programa ti agmuna agapit bong dagmay bye-bye. Oy magbabay na po kayo mga staff.